oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mudah-mudahan kehadiran kita semua leq jelo saq semangkin niki, leq sore niki pun juga membawa kebaikan tipaq tiang pelungguh sami, membawa keberkahan tipaq tiang pelungguh sami, dan teican siq Deside Allah leq kehadiran tiang pelungguh sami niki tertancap keimanan saq kuat, tauhid saq kuat, keimanan yang hebat, ibadah yang sempurna, serta kebaikan-kebaikan yang tiada hentinya saq teican tipaq tiang pelungguh sami siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Teican bijajari saq taat, saq pacu, saq soleh, saq berakhlak mulia, rezeki saq halal, saq berkah, saq penuh dengan keberkahan. Yang kesemuanya niki mudah-mudahan ie jalan tiang pelungguh sami sayan terapat kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nggih, mun ndeq-ndeq belo terlangsung mangkin ngaji maraq biase. Napi jaq baos beliau, napi jaq yaq tesampeang niki mu tengiring pirengang, tengiring bareng-bareng amalang, tengiring resapi leq dalem ate, leq dalem angen tiang pelungguh sami, dan teyakin bahwasanya napi saq tesampeang siq beliau niki ndaraq lain, ndaraq bukan, niki adalah bimbingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena setiap searan perbuatan niki tidak lepas dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menggerakkan setiap lisan-lisan para kiainya, yang menggerakkan lisan para ulamanya, yang menggerakkan lisan para nabinya, maka semuanya niki apabila kita yakin bahwasanya Allah yang menyampaikannya, maka ndeq naraq atau ndeq tesemen ya tolak ya searan kebagusan niki. Nggih. Mu telangsung silaq tengiring pirengang napi baos beliau, mu tamaraq baruq tengiring, mudah-mudahan ilmu saq bermanfaat barokah. Kepada Kanda Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Kasyful Anwar, kita dawekan dan kita ucapkan jazakumullah khairan katsira. Kepada beliau kita persilahkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والشكر لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومربي أرواحنا وقدوتنا وقرة أعيننا حبيبنا نبينا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله وما ضاقت إلا وفرجها الله، الذي قد أدى الأمانة ونصح الأمة وبلغ الرسالة حتى أتاه المنية، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وعلى جميع من تبع هداه إلى يوم القيامة. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yang kita hormati dan kita muliakan bersama, akhi fillah al-mukarram Bapak Tuan Guru Haji Hasan Ali Alawi, selaku pembina Pondok Pesantren Yayasan Nurul Mubin Nahdlatul Wathan Iwan, yang tiang hormati dan tiang muliakan, bapak-bapak, para asatiz, para ustazat, para penglingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu, hadirin dan hadirat, jemaah kaum muslimin muslimat, jemaah majlis ilmu, jemaah majlis zikir yang dimuliakan Allah. Ngiring bersyukur dalem-dalem ibu-ibu, ngiring sareng sami melapalkan hamdalah. Alhamdulillah. Lain sekali, sareng sami melapalkan hamdalah. Alhamdulillah. Syukur saq pertame, ngiring panjatkan ke hadrat Allah atas nikmat saq paling beleq, nikmat paling luar biase, nikmat paling istimewe, nikmat saq nenten naraq kancen pade, nikmat tiada dua. Saq teparan aran nikmat iman dan nikmat Islam. Maraq sekadi baos para ulama sering menyampaikan ayat-ayat Allah, "La in syakartum la azidannakum." Kalau engkau bersyukur, malik Allah Subhanahu wa Ta'ala maknen kire-kire, "La azidannakum," niscaya saya benar-benar, malik Allah, tetu-tetu, tulen-tulen akan menambahnya untuk kalian. Maka, pelungguh tiang mangkin mensyukuri nikmat iman niki, harapan kita mudah-mudahan Allah maraq sekadi janji beliau. Mudah-mudahan Allah menambah keimanan kita kepada Allah. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Kan jaya bahasan para ulama, malik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-imanu yazidu wa yanqus." Iman niki yazidu, terkadang beromboq, wa yanqus, terkadang berkurang. Yang bertambah itu adalah furu' imannya, yang berkurang adalah furu'nya. Lamun basen ulama, esensi keimanan tidak bertambah, tidak berkurang. Aslin keimanan niki tidak bertambah, tidak berkurang. Tapi yang bertambah adalah nilai-nilainya. Caren beromboq berembe ruen cirin beromboq, lamun beromboq syariat batur, lamun beromboq ibadah batur, lamun beromboq pengamalan peribadatan, ciri bahwa imannya bertambah kepada Allah. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Maka pengiringat saq maraq niki, enten de saq melungguh leq taoq niki, jelo puase niki, jelo Ramadan niki, leq jelo saq luar biase niki, jelo Jumat. Mudah-mudahan ie jari bukti, ie jari indikasi unin dengan saq ceket, jari ciri bahwa keimanan kita bertambah kepada Allah. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Anjak sampun duikan jelo Jumat, jelo saq paling afdol. Muq bulan saq paling afdol, bulan Ramadan. Jelo saq paling afdol, jelo Jumat. Muq taoqn saq terkabul doe jelo Jumat, basen para ulama ada yang mengatakan oleq asar-asar jelo Jumat. Nah, ie taoq tekumpul mangkin pelungguh tiang niki asar Jumat pada bulan Ramadan. Mudah-mudahan napi jaq kemeleq, napi jaq pekayunan, napi jaq hajat pelungguh, mudah-mudahan tekabulang siq Deside Allah, hajat dunie maupun hajat akhirat. Saq bedoe bije, mudah-mudahan napi jaq suq cite-citeang bijen. Sang mun cite-citeang jari dokter jage bijen. Sang mun cite-citeang jari ulama jage bijen. Sang mun cite-citeang jari pengusaha jage bijen. Mudah-mudahan napi jaq cite-citen pelungguh laiq bijen de. Mudah-mudahan dikabulkan, mudah-mudahan diijabah, mudah-mudahan diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Senentet man ngiring lanjut, nunasang ibu-ibu, masih de kuat puase? Oh, masih. Paran jaq wah lelah deh. Ndeq deman lelah deh. Sampun de pinaq jaje lebaran? Kaling seberaq ni aruan pinaq keciput ya. Mun ndeq naraq siq beli minyak, jaje tujaq pinaq, ndeq cara paye beminyak. Nggih. Nggih. Ibu-ibu, mangkin tanggal 20 bulan Ramadan. Berarti paling ngoneq kaling 10 jelo ndeq puase. Paling ngoneq kaling 10 jelo eaq lebaran. Atau bisa pula karing 9 jelo eaq lebaran. Mbe ngerean, karing 10 jelo atau karing 9 jelo? Pacu tie. Iye, saq ngerumun doang kesekat lebaran ni. Biase dengan, lamun wah mulai rapet-rapet lebaran meni jaq wah angenang diriq wah lebaran doang. Mbe ciri rapet-rapet lebaran, ibu-ibu? Napi ciri rapet lebaran tie? Hah? Napi cirin, ibu-ibu? Cirin wah rapet lebaran. Lamun wah mulai masjid mulai kurang, peken mulai rame. Ah, cirin wah lebaran wah karing semendaq. Cirin baruq tame puase, lamun leq masjid rame, peken ndeq naraq. Leq langan ndeq naraq, sepi, silaq bae de buktiang. Laeq, nyengket saq awal-awal Ramadan, awal-awal puase, lamun tesugun galeng-galeng, kesugul kelemaq, sepi ruan rurung. Tanggal 1, tanggal 2 bulan Ramadan. Lamun nane jaq mulai rame. Mbe to rame, to mall to rame tie. Nggih. Masjid mulai sepi tie. Maraq beng anu, saq mangkin saq tersise terawih, saq mule genentek ojok masjid. Laguq mudah-mudahan silaq pelungguh tiang jaq adet tikican istiqomah. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Nggih, jemaah tengaji saq sore niki tetep ruan istiqomah ruan, enggaq rue saq lamun sore jaq kan. Nggih. Laguq insyaallah niki wah lueq niki, tiang santer siq lueq dia. Mudah-mudahan sekali lagi tengiring tetep istiqomah. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Nggih, sami hadirin yang dimuliakan Allah, sore mangkin niki daweg tengiring bait pelajaran oleh sejarah nuzulul Quran. Sengaq kan biase dengan saq rayang mangkin adalah nuzulul Quran. Daweg tembait ngiring tebait pelajaran oleh sejarah nuzulul Quran. Sampun de pelungguh sami leq niki merayakan nuzulul Quran kemarin tiang. Dulu tiang. Tanggal pire niki? Tanggal 16, lamun ndeq salah nggih. Tanggal 16 sampun pelungguh di sini tepengaji siq Doktor Tuan Guru Haji Yusron Az-Zahidi. Maka daweg tengiring lanjutang ngecerite niki. Laeq etang tulakang es kediq. Aden de saq wikan araq sopoq saq yaq tang matur leq pelungguh. Mungkin lupaq tesampeang siq dengan. Jarang tesampeang. Laeq Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika beliau setelah menerima wahyu pertama, kenyengken mendaki jok Jabal Nur, beliau kemudian menerima wahyu leq niki, leq nike. Sampai cerite tesuruh baca Iqra, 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 sampai sekian kali, kemudian beliau bergetar. Nggih. Kemudian beliau bertemu dengan malaikat Jibril, temalikang isiq malaikat Jibril, "Iqra ya Muhammad." Jawaban beliau, "Ma ana biqari, aku ndeq mampu baca." Kenapa tidak mampu membaca? Banyak tafsiran-tafsirannya. Lamun dewek sendiri mengartikan, "Ma ana biqari, saya tidak bisa baca." Kembeq? Ndeq naraq saq tebace. Ndeq man araq saq yaq tebaca. Kan ndeq man entun Quran senu. Nape tebace dia? Menurut dia. Yang cocok. Ya. Maka makna yang di ayat yang pertama, Iqra yang harus dibaca pertama niki maknanya berbeda. Aku lemaq ngiring bahas. Maka kemudian setelah niki, setelah kejadian Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, Nabi sallallahu alaihi wasallam turun dari Jabal Nur. Turun dari Gua Hira. Kemudian pulang mantuk ojok gedeng, sampai leq gedeng, becerite ojok sebinian, yakni Siti Khadijah radhiyallahu taala anha. Becerite. Napi basen beliau? Gemetar beliau. Bahasa cerita di dalam hadis, bergetar beliau. Sampai beliau mengatakan, "Zammiluni, zammiluni, zammiluni." Eh, keluarga, simbut ke juluq, ngijik. Ini bahasa kasar dia. Ngijik ke Nabi dia. Pertanyaan, kembeq nampoq Nabi sallallahu alaihi wasallam rengkanu dia, ngijikan dia? Oneq jaq pas bedait kance malaikat Jibril jaq, ndeq ngijikan. Mo mangkin jaq dembe nuah sampe leq gedeng, ngijekang. Kembe pun ngijekang? Kira-kira napi takutne de bahasa kasar. Apa yang dikhawatirkan beliau? Bahasa dengan saq ceket, saq mun khawatirang siq beliau, parat. Nendeq-nendeq saq dateng oneq, ndeq noleq Allah Ta'ala, ye memparapang. Parap beliau, apa yang beliau temukan leq Jabal Hira, leq Gua Hira niki, leq Gua Hira niki, bukan yang merupakan utusannya Allah, parap. Jangan-jangan datangnya bukan dari Allah. Ye memparapang. Nah, sengaq dengan ibu-ibu, lamun girang zikir, lamun girang momot, lamun girang wirid, girang tapakur, mesti araq saq dateng ojok nie. Saq dateng niki araq dua kemungkinan. Imma dateng itu adalah godaan setan, atau saq dateng niki petunjuk dari Allah. Nah, ie siq memparapang isiq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan-jangan seoneq dait niki bukan datangnya dari Allah, tapi merupakan datangnya dari selain Allah. Ie memparapang. Maka kemudian setelah beliau bergetar niki, maraq niki dan bergetar, kemudian bertanya istri beliau, Siti Khadijah beketuan, adeq bahasa kasar, "Kembe semame?" Adeq bahasa caren tiang pelungguh de. "Kembe?" Nabi sallallahu alaihi wasallam bercerita, "Oh, baruq aku bedait kance ni, ni, ni." Setelah beliau bercerita kisahnya bertemu dengan malaikat Jibril, napi basen Siti Khadijah, "Ni ruen dengan nine saq ceket. Ye ruen dengan nine saq alim, alimah, dengan nine saq mule paham agame." Sengaq perlu nde pelungguh wikan ibu-ibu. Siti Khadijah niki, inggih, beliau niki paham keluarganya beliau beragama Nasrani. Wikan deren Nasrani? Ketaon deren Nasrani, ibu-ibu? Kristen lamun care mangkin. Laguq agama Nasrani. Saq biase teceritaq telaeq isiq tuan guru-tuan guru, toleq Mekah dengan kafir Quraisy niki, dengan jahiliyah niki sembah patung. Ye biase teceritaq. Laguq ternyate ndeq selapuq sembah patung, ibu-ibu. Ndeq selapuq ndeq. Araq empat manusie ndeq care sembah patung. Diceritakan dalam sejarah, empat manusie niki sugul pete kebenaran, pete mbe saq teparan aran kenaq kance salaq. Salah sopoqne adalah pisaqn isiq Siti Khadijah. Tiang ulang, anak semeton isiq bapaqn. Kan Khadijah pasengan beliau Khadijah bintu Khuwailid. Amaqn aran Khuwailid. Khuwailid niki bedoen semeton, semeton niki bedoen anak, anak niki ie lalo nuntut ilmu sampe ojok Syam, bedait kance agame saq teparan aran agame Nasrani, uleqn oleq Syam, inggih tiang. Jauqn agame Nasrani nie jaq, ndeq care sembah patung. Ketaon aran Injil. Leq Injil niki wah tesebut, ibu-ibu tiang, berembe ruen ciri-ciri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teceritaq leq dalem Injil niki bahwa yaq dateng eraq leq akhir zaman araq sopoq nabi teparan aran Ahmad. Lamun leq dalem Quran teceritaq, "Mim ba'dismuhu Ahmad." Ie malik Allah Taala ceritaqang. Nggih. Singkat cerite, tiang, jadi Siti Khadijah niki pisaqnya itu beragama Nasrani. Beliau juga memahami agama Nasrani. Jadi ndeqmen teceritaq siq Nabi Muhammad, meni ruen pendait, keto leq dalem Gua Hira. Napi basen Siti Khadijah, beliau yakin yang mendatangi suaminya adalah malaikat Jibril. Beliau yakin saq datengi Nabi Muhammad leq dalem leq Gua Hira niki adalah Jibril saq pade saq dateng ojok Nabi Musa alaihissalam saq teceritaq leq dalem Injil, atau saq dateng ojok Nabi Isa saq teceritaq leq dalem Injil. Sengaq beliau noq berilmu. Sengaq saq wikan maraq niki, maka beliau menghibur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi basen? "Fa wallahi." Ya, ini dalam hadis niki tuan cerita. Di dalam hadis diceritakan ini dia. Nggih. Ie perlu tindang ibu-ibu niki dia. Ie ruen ciri-ciri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq tesebut isiq Siti Khadijah sebelum beliau menjadi nabi. Jari logika, adeq bahasa kasar, ya. Jari gambaran, analogi yang bisa kita dapatkan, logika yang bisa kita dapatkan, sai-sai saq bau gaweq maraq penyebut Siti Khadijah niki, maka dengan-dengan saq seperti inilah yang insya Allah akan benar-benar bisa menuzulkan Al-Quran pada dirinya. Tiang ulang, Al-Quran niki sampun selesai entun jok Nabi Muhammad. Wah selesai. Wah selesai nuzul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembeq nampoq napi aran peringati nuzul tiang pelungguh de? Maknanya adalah karing eaq tenuzulang Quran ojok awak temesaq. Napi kenen nuzulang Quran jok awak temesaq? Adeq saq tao tegel isin, muq bau siq telaksana selapuq ruen isin Quran. Ya kenen. Laguq ndeq tiaq bau isiq, napi aran tiang mungkin ndeq tiaq bau amalang Quran, lamun te ndeqman tao bedoe ciri-ciri maraq saq tesebut isiq Siti Khadijah, laiq Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mbe ie ciri-ciri niki? Wah araq sendeqman beliau menerima wahyu, wah araq. Ciri-ciri ini muncul pada diri Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makanya beliau cocok mendapatkan wahyu. Kira-kira ye makna yang diinginkan oleh Siti Khadijah radhiyallahu taala anha. Napi basen beliau tercerita dalam hadis, ini hadis sahih, ibu-ibu, ndeq hadis-hadis ajak-ajak ya. Bukan hadis palsu, bukan hadis dhaif, tapi hadis sahih yang disebutkan oleh Al-Imam Muhammad bin Ismail Bardizbah Al-Ju'fi Al-Bukhari atau yang dikenal dengan nama Imam Bukhari dalam kitabnya Sahih Bukhari, hadis kedua kalau tidak salah pada Kitabu Bad'il Wahyi, lamun tidak salah. Kalau bukan hadis ketiga. Napi basen beliau Siti Khadijah, "Fa wallahi la yukhzikallahu abada." Eh, semameng kebase. Sambil saq meni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tesimbut, adin basen tiang pelungguh baruq parap laloq. Baruq nuleq leq Gua Hira. Tesimbut. Napi basen Siti Khadijah hibur semamen? "Fa wallahi la yukhzikallahu abada." Eh, semameng, ndeq mungkin side nu tehinaang siq Deside Allah. Maknen, ndeq mungkin saq dait nu bukan dari Allah, karena engkau tidak akan mungkin dihinakan oleh Allah. Ingat kalimat ni, ibu-ibu. Fa wallahi, demi Allah. Paran diriq temesaq wah kenal Allah. Orang kafir tidak mengenal Allah, mereka sudah mengenal Allah. Maka kalimat Siti Khadijah adalah, "Fa wallahi, demi Allah, la yukhzikallahu abada." Engkau, eh semameng, ndeq meaq tehinaang siq Deside Allah. Kembeq mampu ndeq tehinaang siq Deside Allah? Karena engkau memiliki sifat-sifat mulia. Mbe ye sifat mulia senu? Niki ye, dindang ye. Ye teturut mangkin. Adin saq sempurne ente tenuzulang Quran ojok awak temesaq. Saq pertame, "Ya Rasulullah," ndeqman sebutkan Rasulullah tu. "Hai Muhammad, hai suamiku." Yang pertama, "Innaka latasilur rahim." Engkau ini oleq laeq girang sambung tali silaturahim. Ciri saq pertame tiang. Ulang tiang. Niki dindang tiang. Niki dindang ibu-ibu tiang. Alur ya bejorak kanak ya. Pokok de ngindang bae tiang. Ciri pertama Nabi Muhammad adalah basen Siti Khadijah, "Innaka latasilur rahim." Eh, semameng, ndeq mungkin side tesesetang siq Deside Allah. Sengaq kembeq? Sekeq, pertame side nu girang sambung tali silaturahim. Maknen napi tiang? Berarti lamun dengan girang sambung tali silaturahim, insya Allah kemungkinan tersesatnya jauh. Sekat niaq tersesat. Mbe ampun sekat tersesat? Mbe taoq dengan tao, mbe taoq dengan ceket, mbe taoq dengan bagus, girang pete, girang laiq. Paham de maksud ta? Contoh tiang, sampun tiang contoh niki leq pertemuan saq sampun liwat ya. Bare lamun te ndeq girang silaturahim, enggih tiang. Ndeq tegirang bedait kance dengan, ndeq tegirang bedait kance semeton, temisal tiang. Araq dengan dateng becerite, ceriteang semeton. Ape unin becerite? Eh, semeton enu ndeq pacu unin. Ceriteang. Sengaq saq ndeq girang laiq semeton, akhir napi? Curiga leq semeton temesaq. Gara-gara napi? Ndeq tuah silaturah. Laguq lamun tegirang laiq, girang bedait, tetep tebedait, ape-ape unin tepitnah isiq dengan, ndeq tao terkadang ndeq tesadu. Tecerite siq dengan meni uni, meni-meni uni tesebut siq semeton. Segerah, lalun teketuan jok semeton. Meni uni mauq cerite, tetun meni uni paran ke semeton. Langsung tao bejawab semeton. Oh, ndeq kuah. Gara-gara napi? Girang silaturah. Jadi sekeq tiang. Ciri pertama saq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sebelum beliau menerima wahyu yang disebutkan oleh Siti Khadijah, setelah beliau menerima wahyu adalah beliau girang silaturahim. Maknanya napi? Sai-sai girang silaturahim, insya Allah eaq jauq oleq kata-kata sesat. Akan jauh dari kalimat tersesat. Sekat niaq tersesat. Sengaq kembeq? Girang bareng kance batur. Paham de maksud? Dah. Yuk, tedoq doang ibu-ibu ni badeq ndeq paham. Badeq kanak ni doang lain andang, badeq saq itu latih doang, badeq andang tiang. Alu rebeni nya bejoraq, mun enten kanak. Kanak memang harus bejoraq tiang. Mun ndeq bejoraq, ndeq nereng kanak tiang. Nggih tiang. Lamun dengan toaq bejoraq, baruq siliq. Lamun kanak bejoraq, mule pegawean nie tiang. Alu re baik tiang. Nggih. Jadi ciri saq pertama, saq yaq teturup mangkin oleh Baginda Rasulullah, saq sebut siq Siti Khadijah, bahwa beliau niki girang sambung tali silaturahim. Ndeq peduli apakah dengan niki demen atau ndeq, tetep sambung doang tali silaturahim siq beliau tiang. Genem laiq dengan. Ndeq sekedar genem telaiq, laguq genem laiq dengan. Paham, ibu-ibu? Terkadang ite semut paran silaturahim enggak. Genem telaiq. Genem telaiq. Genem ngelaiq, ye paling luar biasa. Mule jaq harus telile, ampure tiang. Araq jemaah teparan aran jemaah tablig. Kata aran jemaah tablig. Jemaah tablig saq ngelining doang poroq. Lueq dengan jemaah kompor imparan. Lueq dengan Allah, lueq dengan rendahang. Laguq cobaq silaq ruen pegawean noq solah. Terkadang ini dateng. Sekedar engko mana dateng lito betemu. Demen dateng, yo araq napi unin. Sekedar silaturahim mah unin. Gumane laiq batur, gumane laiq, melen silaturahim wah niaq. Ite terkadang kadang mpot laiq batur, araq meleq te. Biase tiang. Lamun ndeq meleq, araq meleq, meleq singgaq kepeng tiang. Lamun ndeq singgaq kepeng, nampi malik tiang. Pokok araq keperluan tuah. Jarang te saq laiq batur, dateng laiq batur, gumane memang semate-mate laiq batur, melen telaiq batur. Gare-gare untuk silatur, araq doang. Meni unin te. Lah meleq silaturahim jok tu, laguq leq dalem angen te, wah araq meleq telainan. Ape unin te? Molah sandeng-andeng mako unin te. Mutu mame. Coba mangkin terubah. Araq maupun ndeq kemeleq, laiq be batur, laguq niat kembe sekeq. Meleq silaturahim. Nah, jemaah tablig nu terkadang ie gaweq nie. Tiang pribadi pire kali ntang telaiq ibu-ibu. Macem uleq. Araq saq jauq engke, jauq engke wah batur, araq saq jauq engke batur oleq Mesir uleq. Jauq engke wah batur, lito ziarah, neme ketua ni. Et kembe jaq niki ni kene, ndaraq, et lito silaturahim jok ulama unin. Oh, ni mumparang ulama araq unin ke tiang. Padahal tiang ndeq kuah berita, mungkin dengineng nuluan saq ndeq ketaon, ketimbang saq muq tang ketaon. Tiang ulang, lueqan saq ndeq tang ketaon, ketimbang saq muq tang ketaon. Saq muq tang ketaon mangkin, saq wah mule ticat siq neneq, enggak. Laguq saq ndeq ketaon, lueqan saq ndeq ketaon, ibu-ibu. Laguq mumparan. Araq mun tenaq batur dateng terkadang oleq Pakistan oleq. Demen de ketua ni, et kembe jaq ni, kerang ngeloq ziarah. Sengaje tuah, ya, silaturahim. Oh, ternyata beliau-beliau niki luar biasa ilmun dia. Laiq batur semate-mate melen silaturahim. Nah, lemaq ie de cobaq gawe ilmu niki dia. Ngelining laiq batur dia. Aneh. Tegerah ndeq dengan joga. Ya. Itu ya. Ndeq kembe-kembe dia. Gumane dateng laiq batur. Nendeq no bilang jelo lalo tiang, teparat lito mele ngupi laun tiang. Meni unin lamun tekereng lalo laun meni unin batur. Ya, bilang solen silaturahim, pade ke nderaq gule aja getu leq bale unin. Mele lito ngupi unin tiang. Ie unin batur Sasak, ya tiang. Enggih. Coba, sampun kecoba siq tiang niki ibu-ibu, sampun tang coba ya. Ternyata no maiq idapan tiang. Kadang wah, to laiq dah. Oh, jene pria araq batur tang Nasro naren tun. Kemana dah dateng laiq? Kelito dek kena. Nggih, katua dateng, nyerang tedateng, momot, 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 ngeraos-raos, araq doang, terang. Mau tuli? Semata-mata dateng ingin bersilaturahmi. Coba sesekali lah. Mudah-mudahan Iye caren tengiring, napi aran bau turut Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki ciri saq pertame ni, ibu-ibu, tecatet, araq lime ciri niki. Tiang sai-sai bedoe lime ciri niki, insyaallah ndeq neaq tehinaang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertame, "Innaka latasilur rahim," hai Muhammad, basen Siti Khadijah, engkau ini adalah orang yang sering menyambung tali silaturrahim. Yang kedua, "Wa tasduqul hadits." Ciri yang kedua. Ciri Nabi yang kedua adalah tasduqul hadits, basen Siti Khadijah. Napi kenen tasduqul hadits? Perkataannya selalu sungguh-sungguh. Yang ulang. Perkataannya selalu jujur, perkataannya selalu sungguh-sungguh. Aden bahasa Arab, teparan aran saduqoh. Lamun saq biasen muq tedengah, siddiq. Napi kenen siddiq, ibu-ibu? Napi? Ndeq sekedar jujur doang kenen siddiq niki. Ndeq. Siddiq bisa bermakna sungguh-sungguh. Iye tetu angen kenen. Dengan saq sungguh-sungguh tetu angen, mesti dia jujur. Contoh, dengan begawean dia. Suruq deket begawean dia. Ane semeton tulung, nyengken de pinaq bale misal dia. Mau de tenaq batur de, maye semeton tulung ko. Lamun tetu angen dengan niki mele betulung, sungguh-sungguh angen mele betulung, wah, ndeq neaq iur-iur napi-napi, betulung doang. Endah ndeq mele mentelah terkadang. Kembeq? Iye tetu angen. Berarti ini namanya orang, paham? Jadi antara sungguh-sungguh kance jujur, iye erat kaitan. Dengan saq tetu-tetu angen, sungguh-sungguh ente berbuat, dialah orang yang jujur. Orang yang jujur mesti dia bersungguh-sungguh. Paham, ibu-ibu? Maka kalimat siddiq, sadiq, sadiq, sodakoh, kance sodakoh. Sekeq asal kate. Sod, dal, kof. Yang ulang. Sod, dal, kof. Iye asal kata soduqoh, jujur, tetu-tetu, sungguh-sungguh kenen. Orang yang betul-betul jujur di dalam harta bendanya, ndeq keberatan bersodakoh. Iye tetu angen, ye ampoq berbeng. Lamun ndeq tetu angen ente berbeng, mesti ngomeh juluq. Lamun dengan girang besedekah, berarti ye tetu angen. Lamun ndeq tetu angen, mesti sugulang macem unin juluq dia. Aduh, kulit raos, mah, aku mah, unin dia. Oh, berarti ndeq tetu, ndeq jujur, maka itu bukan sodakoh lagi. Laguq kembeq? Terpaksa. Lamun dengan tetu angen, jujur angen, sungguh-sungguh, dia tidak keberatan untuk bersodakoh. Karena kalimatnya dari soda, soda. Nanti ada kalimat sodakoh. Belo alif. Sod, dal, alif, kof, ta. Lamun sodakoh, sod, dal, kof, ta. Ndeq naraq alif. Araq kalimat saq berikutnya, sodakoh. Napi kenen sodakoh? Persahabatan. Dengan ndeq mungkin bersahabat kalau tidak dijalin dengan kejujuran. Cocok atau ndeq? Ndeq tiaq tao besahabat kance dengan. Lamun girang lekakin doang siq dengan senu dia. Ape ndeq kau ajak dia ajak. Kembeq?